got interstate street. Beautiful understatement. Dwi'n mynd i fyny llwybyr Watkin am ran bach chwirio pen. Dwi'n bod yn diodda o iechyd meddwl fi ddim yn gret y diweddar. Mae rhaid yn gwneud y mwyaf i fynd allan. Rhaid yn gwneud y mwyaf i gryfhau yn ôl. Cael yr egni, cael y spark. Mae'n mor anodd weithiau. Ond ti'n bwysig siarad. Dwi efo counsellor ar y funud. Hefyd cael sgwrsio. Dwi'n siarad efo ffrindiau. Dwi'n siarad efo pawb rili. Efo chi, os ydych chi'n gwrando. A sy'n un annog pawb gwneud o. Cys mae'n iawn peidio fod yn iawn. Mae'n iawn fod yn drist. Mae'n iawn cyfadda. Sy'n gilydd mewn peth. Especially yn ei dynion. Da ni'n iawn yn cadw bob dim yn hynna. Pam? So, mae rhywun allan yna eich helpu. Eich fod heddiw yn shit. Ond di fori heb i dwtsiad. A dyna sy'n bwysig meddwl bod tro. Di fori heb di cael ei dwtsiad eto. Ac eich fod heddiw yn diwrnod gwael. Mae fori yn bod yn well. A os ydy fori yn well, mae fori ar ôl y diwrnod yna. Mae'n just mor anodd weithiau. Cael y hyn mynd, ticio. Gan fi ddau o blant bach, dwi'n gorau wasio fel pla bach. Mae'n mynd tyfu, mae'n 15, llac yn 10. Dwi'n single parent, 2 flynedd hanner nôl yn. Si gochi yn partner i o 24 mlynedd drosodd i gansar. A ffordd newydd o fyw, magu'r plant ben yn hyn. A fod yn fam ac yn dad, good and the bad. Pob dim yn anodd weithiau. A dwi'n gweithio llawn amser. Dwi'n gorfod cael brec o gwaith jyst i fi cael trio gwella'n hyn. A mae hwn yn rhan o'r siwrna hynna i wella'n hyn. Mae jyst mor bwysig gofyn am help os di rhywun eisiau help. Bod yn bwysig peidio fod ofyn, gofyn. Dwi wedi dwad mor bell a dwi am heddiw yma. Dwi ddim yn mynd i mentro i mwy o fyny. Mae'n wyn a mae'n sketchy, mae'n llithrig. A i fynd lawr mae'n just beryg bwyd.